Ei bawb, dwi yma heddiw yma ar y Rhos, sef un o'r llefydd gores gen ni ar y ffarm o safbwynt planhigion a bywyd gwyllt. Wan, dwi'n sbio yng nghwmpas a beth dwi'n gweld plir gweinydd, dwi'n gweld tresgyl y moch, melog cŵn, hesg seren, a dyma'n ffefryn ni fama, sef tegeiran brych y Rhos. A mae hwnna yn blanhigyn hyfryd dros ben. A mae'r lle yn berwi o wahanol drychfilod a pryfetach, bethau nad ydw i'n gallu i adnabod. Mae Cymru yn wlad brydferth iawn, the green and pleasant land, rolling green hills sydd gen ni. Mae'n hyfryd i sbio arnyn nhw, ond yn aml iawn mae'r caeau amaethyddol yma sydd wedi gwella yn reit ddiffygiol o safbwynt bywyd gwyllt. A dyna pan dwi'n meddwl bod gwarchod cynefinoedd fel yma yn ofnadwy o bwysig. Ond wrth gwrs, fysa'r cynefin yma a'r planhigion yma sydd i'w gweld ddim yma o'n i bai am bori. Da ni'n pori y parsel yma yn ysgawn efo gwartheg, sydd yn caniatáu i'r blodau yma ffynnu. So mae'n cadw y glaswellt, yn wedi y mylunia yn isel mwyn creu'r amodau mwy agored yma. A dyna dwi'n meddwl, swn i'n licio weld gan bolisia newydd y dyfodol. Gwobrwyo ffermwyr i reoli tir a defnyddio'r stoc mewn modd priodol mwyn gwarchod a gwella cynefinoedd fel yma. Diolch.